APHLC Arnam Teplong ahin pen kedamtang CEM Interaction Program ahut dunthai aphuthak lamklar kachipipon lapen khironi PS ki parlo Arnam Teplong APHLC Racharya songaphan BJP asong tumahin pen taseng along BJP mas joining along bangsuri si APHLC tum join dun detlo buke ahokali Nijang Karbenglong Khironi PS ki parlo Arnam Teplong APHLC Racharya songaphan BJP asong tumahin pen taseng along BJP mas joining along bangsuri si APHLC tum join dun detlo lapen hawai pura long BJP amas joining along ta bangsuri si an joining dun lopu si paklangpon lasi Arnam Teplong APHLC asong hin pen ki pachini ke kaduka bisi Arnam Teplong along ke bangsuri sira pharo hini vet APHLC amunit ke lasi koson si bangsuri hini APHLC asong tum don suri hini BJP mas joining along ki dukok lopusi APHLC Arnam Teplong pen arju pontu lasi lahai alam ke pachu bailo Arnam Teplong along APHLC asong ke kaya ting si do bomlang inuta BJP along dunde pusi Arnam Teplong APHLC left wing right wing amepu ganthiram phangchu biran tokbi kongchunbang biran tokbi bidisar komal timung left wing kongchunbang anil chinthong apen sonjoy phangchu tumpen phirangkia mailong pachini ponthu kedamtang dak Arnam Teplong along CEM Interaction Program nang kibiya hut alang itum dak program kibiya hut alang tum pulo Arnam Teplong ke APHLC ke ati etavelo dake herek lor lo pusilang tum pang dak pon lo laso pang dak det panapit alang itum taseng long puthot mas joining do dam lo laso penan tami so dakang bong along tapat tami apena dun thudam thulo lapen parni si hetami dak hawai pur long sitami alang tum mas joining bilo sita la solong bang nilitum Arnam Teplong PS APHLC amai phu lori tum non dak kitong rapet arpudo claim rapet dan rapet tum korti do an stami nilitum secretary la pen president pendang lok FYR pendang lok members pendang lok an stami nilitum dak Arnam Teplong along bang ke isi APHLC velu puge la ke lam chobai pusi nilitum bang so mai long pen la so media hoi long pen nilitum pachit tag pachit hang pon thulo APHLC atum ini dak Arnam Teplong along pen right wing left wing pen pustame nilitum isipet si dubomlang lap kedamtang ruling atum kewang dak APHLC piduan atum pan nang mars doner lopu sitame nilitum ahok lo kija pon lapen dak secretary president kedua we keduan tum pustame non Khironi pen mohanteron Karbenglong live